Estridor. El estridor es un ruido muy fuerte y musical que se escucha a distancia del paciente. Se produce debido a espasmos laríngeos e inflamación de la mucosa, que contraen las cuerdas vocales y estrechan la vía aérea. Es común escuchar el estridor grave con el estetoscopio. No obstante, en un paciente con un espasmo laríngeo menos pronunciado, puede escucharse al auscultar la laringe. La intensidad muy fuerte del estridor lo distingue de otras silbancias monofónicas. Tiene una duración continua y un tono agudo que semeja a un graznido. El estridor se escucha como sigue.